Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4, a neu 31 pan 37 ciang. Galilee gam Kapernaum khua ah Jesu paisuk a, Sabbath ni-in amaute thu a hilh hi. Amaute in ama thuhilhna lamdang a sa uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in thuneihna tawh thu a hilh hi. Kikhopna inn sungah khanin a lut mi khat om a, amah in, "Nazareth mi Jesu aw, kote bang hong cih nuam na hi hiam? Kote susia dingin hong pai na hi hiam? Nang kua na hi hiam cih kong thei hi. Pasian mi siangtho na hi hi," ci-in a aw neih zah tawh a kiko hi. Ahi zongin Jesu in, "Pau kei inla, ama sung pan paikhia in," ci-in khauhtakin amah a tai hi. Dawi in amaute khempeuh mai-ah amah a puksak khit ciangin amah liamsak loin a paikhia hi. Mi khempeuh in lamdang sa uh a, "Hih thuhilhna bang ahi hiam? Bang hang hiam cih leh thuneihna le vangliatna tawh khaninte thu a piak ciangin a paikhia uh hi," ci-in khat le khat a kikum uh hi. Ama thu tua gam mun khempeuh ah a kizel hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.